Hola, mi nombre es Ana Lucía Díaz, soy alumna de Medicina de quinto año de la Universidad UPC y ahora voy a hablar sobre una parte de la semiología respiratoria que es la auscultación. Como se sabe, para examinar el sistema respiratorio hay que seguir 4 pasos en orden. Primero, realizar la inspección, luego la palpación, luego la percusión y finalmente la auscultación. También existe un orden anatómico, ya que se prefiere examinar primero el tórax posterior y luego el tórax anterior. Entonces, ¿qué es la auscultación? Es la evaluación del flujo de aire por el árbol traqueobronquial mediante un estetoscopio, y esta consiste en escuchar 3 cosas. Primero, los sonidos generados por la respiración, es decir, los ruidos normales. Luego, si es que están presentes, escuchar los sonidos adventicios o también llamados ruidos agregados. Y finalmente, escuchar la transmisión de la voz a través de la pared torácica, ya que no puede indicar alguna patología. Hay que tener en cuenta que para que se escuchen cualquiera de las 3 cosas mencionadas, hay que realizar una buena auscultación y para ello es importante tener en cuenta 6 puntos. Primero, que se prefiere examinar al paciente en una habitación tranquila y estando sentado. Segundo, es que si es que el estetoscopio se encuentra muy frío, antes de colocarlo se debería calentarlo frotando el diafragma en una mano y luego examinar al paciente sobre el cuerpo desnudo, nunca a través de la ropa. Tercero, pedirle al paciente que respire profundamente y con la boca abierta cuando se examina cada punto. Usar el diafragma del estetoscopio, ocultando primero los vértices y luego moverse hacia abajo hasta que no se aprecie el sonido de la respiración. Y hay que tener en cuenta que hay que escuchar por lo menos un ciclo respiratorio completo, o sea, inspiración y expiración en cada punto de examinar. Es muy importante que se deben comparar ambos puntos, simétricos en cada lado, como se puede ver en esta imagen. Y por último, escuchar la calidad de los sonidos, la intensidad y la presencia de ruidos agregados. Entonces, en cuanto a los ruidos respiratorios, de qué es lo que se va a tratar esta presentación. En cuanto al mecanismo de la producción de los sonidos respiratorios, ¿cómo estos se producen? Un requisito para que la producción normal del sonido se dé es que haya flujo de aire a lo largo del árbol traqueobronquial claramente. Hay que tener en cuenta de que solamente el flujo de aire turbulento y vorticoso es responsable de la producción del sonido respiratorio. Existen 2 tipos de flujo, el flujo laminar y el flujo turbulento, que se da en las vías respiratorias, y además también puede haber vórtices y remolinos, me parece que también se llaman así, están en las siguientes diapositivas. Entonces, primero, en cuanto al flujo laminar, este se da en situaciones de flujo bajo, es silencioso, por ello no es responsable de la producción del ruido respiratorio. Las corrientes de aire pasan paralelas a las paredes, como podemos ver acá, pasan en el mismo sentido. Y también se da de forma parabólica. ¿Qué quiere decir esto? Que la mayor fuerza de aire viaja al medio, a diferencia de la menor fuerza que se da en la periferia. Y por ello hay poca mezcla entre capas del gas, ¿no? Del aire. Este flujo laminar sigue la ecuación de Poiseuille, que está aquí. Aquí se pueden ver las variables y lo que representa cada una. Entonces, mediante esta ecuación se puede determinar que este flujo es directamente proporcional a la presión de la conducción. Es por eso que en las vías respiratorias pequeñas, menores de 2 milímetros, no se produce el sonido de la respiración, porque el flujo en estas vías es de tipo laminar. En cuanto al flujo turbulento, que sí es responsable del ruido respiratorio, este es un flujo de alta velocidad que pasa a través de vías aéreas más grandes, especialmente las vías aéreas que tienen paredes irregulares como lo son la tráquea, los bronquios y las ramificaciones bronquiales. Este flujo es desorganizado y de origen caótico, que causa que las moléculas de aire choquen entre sí, como se puede ver en esta imagen, y también choquen contra las paredes y así se produzca el ruido. Este flujo depende más de la densidad del aire más que de la viscosidad. Por ejemplo, cuando se inhala helio, que es un gas menos denso, es decir, más ligero, se reduce el flujo turbulento y predomina el flujo laminar porque el aire, o sea, el gas es menos denso, como ya mencioné. Y también existe la presencia de vórtices o remolinos. ¿Cuándo se dan estos? Cuando el aire va de un orificio circular a un canal más ancho, como se puede ver aquí, que también choca con las paredes de las vías. Estos se dan entre la quinta y tercera generación del árbol bronquial. Por último, en cuanto a la frecuencia. ¿Qué es la frecuencia primero?
esta mide el número de ondas de sonido o vibraciones por segundo. Se miden en hertz. Aquí se puede ver una gráfica que representa mejor lo que es la frecuencia. Por ejemplo, una baja frecuencia es cuando hay dos ondas en un determinado tiempo, en este caso se mide por segundo, y una alta frecuencia es cuando hay mayor cantidad de ondas en un tiempo determinado. Entonces, lo importante es que el parénquima pulmonar y la pared torácica no permiten el paso, o sea, funcionan como un filtro de los sonidos de alta frecuencia. Es por ello que los ruidos respiratorios se transmiten con baja frecuencia. La función de este filtrado es responsable de la caída de hasta de 100 a 200 Hz más o menos de la frecuencia de los ruidos respiratorios. Aquí tenemos una clasificación, depende de los Hertz, de los ruidos respiratorios, de la frecuencia, ¿no? Que estos ruidos respiratorios, como se puede ver aquí, pueden ir de 100 a 2000 Hz. Entonces, en cuanto a los tipos de ruidos respiratorios normales, estos son 4. Primero los ruidos vesiculares, luego los bronquiales, los bronquiovesiculares y por último los traqueales. Entonces, primero en cuanto a los ruidos vesiculares, estos son suaves y de tono bajo, predominan durante la inspiración, pero también se pueden oír un poco en la expiración. Pero normalmente desaparecen en el primer tercio de la expiración, por ello la relación es de 3 a 1 o de 4 a 1. Esto se puede ver mejor en los siguientes gráficos. Se auscultan mayormente en el tórax posterior, como se puede ver aquí, y la intensidad varía de acuerdo a la magnitud de la ventilación regional. Se sabe de que en las bases la ventilación es mejor que en los apex. Por ello es de que mientras en la evaluación se ausculta más abajo, la intensidad de los ruidos vesiculares, o también llamados murmullos vesiculares, aumenta. Laennec, que fue el creador del estetoscopio, compara el murmullo vesicular con el sonido de las hojas crujiendo en una suave brisa. Así lo describe él. En cuanto a la patogénesis de los ruidos vesiculares, estos se producen por la represión de los sacos alveolares durante la inspiración. Es decir, que cuando se llenan de aire estos sacos alveolares. Sin embargo, también se dice de que es mal llamado a estos ruidos vesiculares, debido a que vesiculares proviene de vesículas, haciendo referencia a los alvéolos. Pero no es que el ruido venga de los alvéolos, debido a que hay que recordar que los alvéolos se da flujo laminar y no flujo, no el flujo tubular, el flujo turbulento, perdón, que es el que genera el ruido. Por ello es de que el origen de este ruido vesicular sea a nivel lobular y segmentario, o sea, como se puede ver aquí en los lóbulos y segmentos. Y el componente expiratorio se origina en vías más proximales y grandes, ¿no? ¿Por qué es que la intensidad del componente expiratorio, o bueno, mejor dicho, de que predomina el componente inspiratorio y no el expiratorio en cuanto al ruido vesicular? Se da porque normalmente el componente expiratorio es de origen pasivo y no genera un flujo muy turbulento. Es por ello de que no predomina. Existen ciertas evidencias del origen de los ruidos vesiculares. Primero está la prueba de Bullard, que se dio que las realizó en ovejas hace ya más de un siglo. En cuanto a esto, hizo ciertos experimentos con esos animales en los cuales dejó permeables las vías respiratorias. Sin embargo, solo insufló un pulmón de los dos, de esos animales, con presión negativa. Y pudo determinar de que solamente se escuchaban los ruidos vesiculares cuando el estetoscopio auscultaba las partes insufladas. Y en cuanto al otro pulmón, que no estaba insuflado de una forma regular, solo se escuchaban los ruidos bronquiales. En cuanto a la intensidad del componente expiratorio, se evidencia de que esta, corregida por la velocidad del flujo del aire en la boca, que también depende del esfuerzo y de la capacidad ventilatoria del paciente, es proporcional a la ventilación regional. Eso se va a explicar mejor cuando hablemos de la intensidad del murmullo vesicular. Y también se comprueba que cuando el estetoscopio se mueve desde el tórax posterior superior hasta zonas inferiores, el componente expiratorio permanece igual. Sin embargo, el componente expiratorio se vuelve más suave, debido a que, como dije, el componente expiratorio se origina más en vías proximales y grandes. Entonces, existen alteraciones de la intensidad en cuanto al murmullo vesicular. Puede haber un aumento del murmullo vesicular después de la actividad física intensa, porque como dije, cuando existe un esfuerzo, también puede
puede influir, como dije aquí, en la velocidad del flujo de aire en la boca, que es proporcional a la ventilación, y por ello aumentaría la intensidad del murmullo vesicular. También se da la hiperventilación pulmonar, por ejemplo, la respiración de Kussmaul, que se puede dar en estados patológicos, como se puede ver aquí, cetosis diabética, sepsis, intoxicación con metanol, etc. También la respiración suplementaria del pulmón normal, por ejemplo, en caso de atelectasias, neumotórax y derrame pleural masivo, ya que cuando existe, por ejemplo, la atelectasia, que es un colapso, o la afectación por un neumotórax, o el pulmón, bueno, donde ingresa aire, entonces la parte del pulmón que está sana, de que sí puede haber ventilación, aumenta la intensidad del murmullo vesicular para que como que contrarreste esa parte del pulmón que está afectada. Y también puede haber disminución del murmullo vesicular mediante dos mecanismos, mediante alteración de la producción o mediante alteración de la transmisión. Mediante alteración de la producción se puede dar en casos de enfisema y atelectasia. Bueno, la atelectasia porque hay un colapso del pulmón y bueno, este no puede cumplir la función de ventilar. Y en cuanto al enfisema es porque hay una alteración en la estructura que igual manera o arquitectura pulmonar que de igual manera afectaría la ventilación. Y en cuanto a la alteración de la transmisión, se puede dar en pacientes obesos y también en casos de derrame neumotórax, en el cual, en el caso del derrame, el líquido y neumotórax, el aire, entre el parénquima pulmonar y la pared torácica, hacen de que disminuya la intensidad del murmullo vesicular. Entonces, en cuanto al segundo ruido respiratorio, los bronquiales, esos, a diferencia del vesicular, son de tono elevado. Existe un silencio corto, como se puede ver aquí. El tono elevado es representado en esta gráfica porque la línea es más gruesa. Existe un silencio corto entre la inspiración y expiración. Como se puede ver, predomina la fase expiratoria, a diferencia del ruido vesicular, que predomina la inspiratoria. Se escuchan mayormente sobre la tráquea y el ápex derecho. Tiene mayor frecuencia, como podemos ver acá, ya que tiene de 300 a 400 Hz y el sonido se asemeja al de soplar aire fuertemente a través de un tubo. Por ello también son llamados ruidos tubulares. En cuanto a la patogénesis de estos ruidos, son producidos por el aire presente en los bronquios principales y en la tráquea. Como dije, se puede ocultar mejor en la región de la tráquea y también en la región del ápex derecho. Normalmente no se escuchan sobre el ápex izquierdo. ¿Por qué? Porque la tráquea es contigua a la región pulmonar derecha. Y en cambio, en cuanto a la región pulmonar izquierda, esta es cubierta en mayor parte por el mediastino. Por ello es de que no se escuchan estos sonidos a ese nivel. Es importante decir que la glotis no es necesaria para ese sonido, ya que pueden estar presentes igualmente en pacientes después de una intubación o de una laringectomía. Algo muy importante es de que cuando estos sonidos bronquiales se escuchan en otras áreas del parénquima, como lo son el tórax posterior y lateral, especialmente en las zonas inferiores, donde, como hay que recordar, se deberían escuchar más que todo el murmullo vesicular. Esto es patológico, indica una alteración. Y cuando hay esto, también debería evaluarse la transmisión de la voz, ya que también puede indicar la presencia de una u otra patología. Por ejemplo, las causas principales de este hallazgo son la neumonía, mayormente cuando el paciente se presenta con tos y fiebre, y también los derrames pleurales grandes. ¿Por qué? Porque estos pueden causar compresión del área pulmonar normal y así alterar las cualidades acústicas que tiene esta parte, ¿no? Luego están los ruidos bronquiovesiculares, que primero hay que explicar más para entender mejor su patogénesis. Estos se producen porque hay una superposición del ruido laringotraqueal y vesicular, o sea, se unen ambos ruidos, y se da esto más que todo en la bifurcación de la tráquea y grandes bronquios cercanos a la pared. Por ello, estos se pueden auscultar en la fase inspiratoria y expiratoria, tiene una duración equivalente. Puede o no haber un espacio de silencio entre la inspiración y expiración, sin embargo, es más fácil detectarlos en la expiración, o sea, detectar las cualidades del ruido, y se oculta mejor sobre el primer y segundo espacio intercostal anteriores, entre las escápulas, como se puede ver aquí, y sobre el manubrio esternal. Pero normalmente es más frecuente hallar el sonido bronquial que el vesicular a nivel de esas zonas. Y por último, los ruidos respiratorios traqueales, también llamados soplo glótico o respiración brónquica. Estos
ásperos de tono muy alto y se escuchan en la inspiración y expiración. También existe una pausa entre ambas fases y es producido por el paso turbulento de aire a través de las vías aéreas altas a nivel de la tráquea superior, por ejemplo aquí a nivel del cuello, y también se puede auscultar, como podemos ver aquí, la respiración bronquica en la parte posterior cervical más o menos. Entonces, en cuanto a los ruidos respiratorios, es muy importante también que existe una puntuación de la intensidad, en inglés, donde para esto, para obtener la puntuación, se deben auscultar 6 regiones. La parte superior del tórax anterior, la región axilar media y la región basal del tórax posterior. Obviamente suman 6 porque se auscultan en la parte derecha y en la parte izquierda igual. Entonces, a estos se le asigna un score, depende de lo que se escuche, ¿no? Sonido, el ruido respiratorio ausente, apenas audible, débil, pero audible, normal o más intenso de lo normal. Y esto es importante porque hay diversos estudios, es una tabla más que todo de estudios en cuanto a los ruidos respiratorios y la resonancia vocal, que puede indicar diversos estados patológicos. Se ha visto asociación entre ellos, algunos más que otros. Entonces, en cuanto a este score, por ejemplo, se dice que si es que tiene un score de menos de 9, puede asociarse, o se asocia en varios estudios a una obstrucción crónica del aire, y si es que tienen un puntaje mayor de 16, se aleja mucho de esa posibilidad. Casi no existiera esa posibilidad de que existiera una obstrucción. También, cuando los sonidos respiratorios se encuentran disminuidos, se han asociado, por ejemplo, en cuanto a pacientes en ventilación mecánica, se asocian a que existiría una fusión pleural subyacente. En pacientes durante el test de metilcolina, si es que disminuyen los sonidos respiratorios, se asocia a que hay presencia de asma. Y en cuanto a pacientes donde tienen sonidos respiratorios disminuidos y que tienen tos y fiebre, se asocia con la presencia de neumonía. Al igual que si existen sonidos bronquiales en lugares en los que no debería. También se sucedería con neumonía. Y bueno, la egofonía, que es una alteración en la transmisión de la voz, pero de la cual no se tocará en esta presentación. Y acá hay un resumen de las características de los ruidos respiratorios ya mencionados. Como dije, el grosor de la línea representa a la intensidad del ruido. Y bueno, las fases inspiratoria y expiratoria. Aquí la localización donde se puede hallar la tonalidad y la intensidad. Y bueno, en este caso, la fuente de donde saqué esto hace referencia, perdón, a las lagunas silentes, que son simplemente el espacio en el que no hay sonido entre la expiración y la inspiración. Y nos dice que esto debe hacer pensar en la respiración bronquial, que mencioné que es patológica en los lugares donde se debería normalmente encontrar el murmullo vesicular, ¿no? Y bueno, esas son las fuentes donde saqué la información y eso sería todo. Gracias.